Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya adalah mahasiswa Distrik Kesejahteraan Ahmad Yani Cimahi, Rita Rizky Setiani dengan NPM 213219006, program studi ilmu keperawatan S1 non-reguler lintas jalur umum. Baik, pada kesempatan kali ini saya akan melakukan penyuluhan atau pendidikan kesehatan kepada salah satu keluarga yang terdiri dari ibu dan anak, di mana materi atau penyuluhan yang akan saya sampaikan pada kali ini yaitu mengenai bagaimana cara batuk, etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Berhubung karena penyakit pandemi yang sedang menyerang dunia, alangkah baiknya kita semua mengetahui bagaimana cara etika batuk dan bersin yang benar. Tujuan umum yang akan kita capai yaitu agar keluarga mampu mempraktekkan dan tahu bagaimana cara etika batuk dan bersin yang benar. Dan untuk tujuan khususnya yaitu agar yang pertama, keluarga mampu mengetahui apa itu pengertian batuk, dan kedua, keluarga mampu mengetahui tujuan dari etika batuk, dan yang ketiga, keluarga mengetahui penyebab batuk. Yang keempat, keluarga mampu mengetahui kebiasaan yang baik saat ketika batuk dan bersin. Yang kelima, keluarga mampu mempraktekkan kembali secara mandiri bagaimana etika batuk dan bersin. Hari ini saya akan langsung mengaplikasikan kepada keluarga yang akan saya lakukan penyuluhan kesehatan mengenai etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, adik, perkenalkan saya dengan perawat Rita Rizky Setiani ya Bu. Saya adalah mahasiswa di program studi ilmu keperawatan S1. Yang menurut keterangan kemarin kan kita sudah melakukan kontrak ya Bu, Dek, mengenai bahwa saya akan melakukan penyuluhan mengenai etika batuk dan bersin yang baik dan benar pada hari ini ya Bu ya. Dek, masih ingat kan ya? Nah, saya baru bisa menyempatkan waktu untuk melakukan penyuluhan. Saya bisa hari ini, mungkin kita langsung mulai saja ya. Kira-kira Ibu dan Adik mau berapa menit untuk mendengarkan penyuluhan dari saya? Bebas. Nah, kurang lebih 15-30 menit, gak apa-apa ya? Tempatnya di sini aja, gak apa-apa? Apa? Ya, oke. Ini saya sebelumnya, saya bagikan di slide dulu ya, Ibu. Bisa dibaca. Dan ini, apa lagi nih? Oke, untuk langsung persingkat waktu saja, kan materi yang akan saya sampaikan yaitu mengenai etika batuk dan bersin yang baik dan benar ya. Sebelumnya Ibu sama Adik udah tahu belum bagaimana sih cara melakukan tindakan jika misalkan kita batuk atau bersin di depan umum, ataupun etikanya kayak gimana sih kalau misalkan yang baik dan benar tidak tahu? Menutup hidung sama mulut dengan tangan. Dengan tangannya bagian mana? Sini. Coba dipraktekin. Begitu ya. Nah itu ya. Atau dengan apa lagi kalau bukan dengan tangan? Kalau misalnya kita lagi batuk atau bersin, Masker. pakai masker. Terus dengan apa lagi? Dengan begini, tisu. Pakai tisu ya, benar ya Ibu. Berarti Ibu udah tahu ya, sama Adik juga ya. Nah nanti diterapkan untuk kehidupan sehari-hari. Nah, untuk mempersingkat waktu, saya akan menjelaskan dahulu apa sih itu namanya batuk sama bersin. Nah, kalau batuk mungkin udah pada tahu ya, secara umum tuh batuk adalah suatu tindakan apabila kalau misalkan ada alergen atau penyebab batuk itu sendiri kayak debu, terus misalkan kita punya alergi, terus tiba-tiba kita ada refleks secara spontan, kita langsung melakukan batuk. Nah, dimana apalagi pada saat lagi pandemi kayak gini ya, kita tuh sangat membahayakan, sangat bahaya sekali. Pandemi COVID kayak gini kan penyebarannya itu melalui droplet atau melalui udara airborne, sehingga
si COVID ini tuh akan menyerang ke sistem pernapasan kita. Jadi alangkah baiknya kalau misalnya kita lagi batuk atau bersin, kita memproteksikan atau kita menjaga diri masing-masing, khususnya mah untuk diri sendiri dulu aja ya, untuk diri sendiri. Nah nanti kalau misalkan untuk diri sendiri udah mampu, baru kita lakukan demi untuk orang lain juga, jadi untuk kebaikan orang lain juga ya. Nah batuk sama bersin itu tuh penyebarannya itu melalui droplet. Jadi ketika kita batuk atau bersin hacim gitu ya, nah itu droplet yang dari saluran pernapasan kita tuh keluar, jadi akan berterbangan di udara. Nah dari itulah kenapa penyakit batuk atau bersin, apalagi sekarang yang sangat mengancam nyawa, penyakit COVID kayak gini, nah itu tuh dari udara, droplet penyakit si COVID itu bakal masuk ke saluran pernapasan gitu ya. Udah tahu ya pengertian batuk sama flu atau bersin ya. Nah terus kenapa sih orang batuk sama bersin itu wajib ditutup oleh suatu benda, bisa menggunakan tangan bagian dalam gini, menggunakan tisu, alangkah lebih baiknya kita menggunakan masker. Jadi saya biar lebih jelas untuk berbicara, jadi saya membuka masker saya ya. Yang penting ibu sama adik pakai masker ya. Takutnya kalau saya pakai masker sih nggak benar. Oke deh. Nah gitu ya. Terus bagaimana sih etika batuk dan bersin yang baik dan benar gitu, yang sudah diajarkan atau yang sudah ditetapkan oleh WHO atau Badan Kesehatan Dunia. Nah caranya itu kalau misalkan untuk etika batuk dan bersin, yang pertama kita bisa menggunakan dengan ya. Jadi nanti kayak tadi ibu udah bisa melakukan praktekan langsung gitu ya. Tapi alhamdulillah udah pakai masker, jadi aman-aman aja. Kalau misalnya ibu mau pakai masker, ibu bisa langsung menutup dengan bagian dalam gini. Terus kepala kita menuju ke bawah. Jadi gini ya, kalau misalnya batuk gitu, ditutup dengan menggunakan tangan. Nah itu yang pertama. Terus yang kedua, tutup hidung sama mulut menggunakan tisu. Misalkan ini ada tisu. Nah misalkan kita ada tisu nih bu ya, kita nggak pakai masker. Tisu kita ini dilipat bisa menjadi kecil, cuman posisinya ini ya, tisu dilebarin sebesar kedua telapak tangan kita. Cuman tisu ini ditempelkan di hidung sama di mulut kita, jadi benar-benar menutup hidung sama mulut kita. Jadi saat batuk atau bersin, nah udah tuh tertutup semuanya, jadi si dropletnya itu tidak berhamburan kemana-mana. Setelah bersin kita selesai, ini tisu-tisunya langsung ditutup nih ya bu deh. Udah itu jangan pegang dalamnya, udah itu dilipat lagi lalu dimasukkan ke tempat sampah gitu. Itu kalau misalkan menggunakan tisu tanpa kita menggunakan masker ya. Itu cara yang kedua. Nah setelah kita membuang tisu ini, jangan lupa kita cuci tangan. Soalnya kenapa? Mungkin masih ada sisa-sisa droplet atau si virus itu menempel di tangan kita. Jadi untuk lebih aman lagi, kita menggunakan cuci tangan atau bisa menggunakan hand sanitizer. Itu yang simpelnya ya. Kalau kita lebih dalam kan langsung kita cari air sama sabun bersih tangan kan. Jadi kita menggunakan hand sanitizer gitu. Nah terus untuk lebih aman lagi yaitu menggunakan masker. Kalau kita lagi kemana-mana, kita pun tidak tahu, apalagi kalau misalkan dia dengan OTG atau orang tanpa gejala, kita nggak tahu dia bahwa dia tuh bawa penyakit virus COVID atau tidak. Jadi untuk menjaganya, kita menggunakan masker dimanapun kita berada. Baik itu lagi ke mall, atau lagi ke pasar, atau lagi ke kantor, jadi kita harus menggunakan masker. Jika misalkan kita lagi ngobrol lagi nih ya, usahakan bahwa jaga jarak. Soalnya kalau misalkan jaga jarak, insya Allah kalau misalkan ada orang yang tidak menggunakan masker, itu tidak secara langsung si dropletnya itu mengenai muka kita, hidung kita, sehingga bisa masuk ke paru-paru kita gitu ya. Nah itu mungkin sedikit penjelasan pengertian batuk
batuk sama pilek. Pengertian batuk dan pilek serta bagaimana sih etika batuk dan bersin secara baik dan benar. Baik, sekian mungkin ibu dan adik langsung memahami penjelasan dari saya. Jika udah paham, coba saya akan mengetes ya kepada ibu dan adik. Apa sih pengertian batuk dan bersin sebenarnya? Kalau bersin, bentuk pertahanan tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam hidung. Bersin merupakan proses tubuh dalam membersihkan hidung dari masuknya benda asing seperti debu, kotoran, serbuk sari atau lainnya. Udara yang keluar saat bersin dapat mencapai kecepatan 70 meter per detik atau 250 km per jam. Benar ya adik. Terus bagaimana cara batuk dan bersin yang baik dan benar? Kan ada dua cara ya, menggunakan apa aja? Menggunakan tangan, Ya. tisu, dan sama masker. Kalau menggunakan tangan bagaimana ibu caranya? Baik ya, jadi dipukulin ya, ditutup si mulut sama hidung kita tuh sama lengan kita udah dikunci. Jadi pas batuk kecil, jadi dropletnya nggak keluar. Terus kalau dengan menggunakan tisu gimana coba? Tisu. Nih tisu coba. Nah, Kita tutup rangka terobat, hidung dan mulut. Usahakan jangan ada udara masuk ke dalam batuk. Langsung kita ambil tisunya, kita lipat, kita buang ke tempat sampah. setelah Terus dibuang, kita cuci tangan yang bersih pakai hand sanitizer. bagus ya. Berarti ibu dan adik sudah memahami dan bisa mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin ya. Baik, udah bagus ya. Berarti jangan lupa dilakukan di kehidupan sehari-hari. Jangan cuma istilahnya ada saya saja, tapi setelah tidak ada saya nanti untuk penjelasan seperti ini ibu dan adik melakukannya sendiri ya. Jadi alhamdulillah ya bu ya, untuk penjelasan kali ini telah dilakukan dan ibu dan adik sudah mampu memahami dan mampu mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin secara baik dan benar. Mohon maaf ya bu jika mengganggu waktunya. Semoga ilmu dari saya bermanfaat buat ibu dan adik ya. Jangan lupa dijelaskan ke teman-teman yang lain, barangkali ada yang nggak tahu. Soalnya semakin kita saling memberitahu, saat kita nge-share itu bisa menyelamatkan banyak nyawa ya, apalagi pada saat pandemi COVID seperti ini. Oke? Baik ibu dan adik, saya undur diri. Terima kasih atas jawabannya. Nanti semoga kita bisa bertemu kembali di lain kesempatan waktu ya. Mohon maaf ibu, saya tidak bisa salaman sama adik juga ya. Sampai dulu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekian materi penyuluhan edukasi mengenai etika batuk dan bersin kepada salah satu keluarga, yaitu dengan Ibu Sri Rahayu serta adik Bayu Rahmat Hadewo. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.